We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, uninaan Balitang Bicolandia. Hatudmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Kami ang tropa nin katotohanan. Mahatod din mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Ako man po si Jesse Cruzat. LTO, LTFRB, as in HPG, nagkundusir nin random inspection sa mga pampublikong bus sa Bicol Central Station como parte kan preparasyon sa pagruso kan mga biyahero ngunya na Semana Santa. Uyan report ni Chris Novello. Kasabay kan pag-arabutan kan mga biyahero haling Metro Manila para sa pag-obserbar kan Semana Santa, naabutan kan news team ang pinagsarong pwersa kan LTO, LTFRB as in PNP Highway Patrol Group na nagkukundusir ng inspeksyon sa mga bus sa Bicol Central Station. Roadworthiness ng vehicle, tapos sa other accessories sinicheck namin like the lights, the brake, then the windshield and the wiper. Sinicheck namin yung kung talagang nag-work siya. Hinihiling man kang grupo kung may driver's license ang mga tsuper na nagmamaneho ng mga bus, as in kung updated as in bakong pasuan sa inda mga permit. Saro sa mga natuyaw kan grupo, ang puspus ng rueda kan pampasahirong bus na ini, kung kaya inabiso ang dayan ng una ibiyahe, as in ribayan ng una ning bago. Po, hindi na po babayay kasi medyo maano na po yung gulong namin, medyo manipis na. Anong padang ito, sir? Ikagarahin na lang, sir, muna. Ang lakdang na ini kan mga otoridad, ikinugmaman kan mga behero arog ni Audi Federis, na papuling batuhalik pang Metro Manila. Maray man po yan, para po sa safe kang mga travelers, same time, may iwasan po si mga disgrasya. Liwat man na nangapudan ang LTO sa publiko na dai maglunad sa mga kulurom ng mga bihikulo. Mientras tanto, paglawpasan na kan bulan na Abril, pulibok naman ang mga biyahe kan bus, hali sa Cubao as in PITX, pasiring Camarines Norte vice versa. Sa ngunyan, nasa 80 na bus naman ang tinutugot ng magbiyahe kabali na ang rutang Bundok Peninsula. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Nasa red alert status ngunyan ang Camarines Sur Como pag-andam sa pag-obserbar kan Semana Santa. Sa memorandum na pinaluwas kan Kapitolyo Probinsyal na pirmado ni Gobernador Luigi Villafuerte, pinapamonitor kay niya ang mga hotspot area, siringkan mga simbahan, mga pantalan, resorts, asin iba pa. Pigpapaandaman kay niya ang mga municipal asin city disaster risk reduction units nin contingency plan in kasong may mangyari mga daipiglalaumang insidente. Madurar ang red alert status hasta sa Abril 10 kan presenteng taon. Presyo kan produktong petrolyo liwat na nagulantong ngunya na aldaw. Mga tsuper, manhid na subuot sa siring na sistema. Alaga daminadong apektado man giraray nin paburubagong presyo kan petrolyo. Bilog na detalye sa report na ini. Sa paglaog kan Semana Santa, dugang na penitensya man na namamati ngunyan kan mga tsuper asin motorista. Inimakalis na liwat magulanto ang presyo sa kada litro kan mga produktong petrolyo, epektibo ngunya na aldaw. Nasa piso hasta 60 centimos ang piglangkaw kan kada litro nin gasolina, maabot man sa 50 centimos ang pigdugang sa kada litro nin diesel, mantang maabot sa 40 centimos sa kerosene. Normal na para sa mga tsuper ang siring na bareta, alaga day man giraray na iibitaran kan iba na manghinayang sa mababawa sa saindang na ipupuling dilihensya. Kun kaya ang mga tsuper na ini sa syudad ni Naga, nagahalat mo na nin mga pasahero sa pila antes magbiyahe. Medyo mabawasan ng dalagan, mabawasan ng krudo. At the same time, kapag ano pa. Para sa muya po talaga ngunyan, medyo masakit na naglangkaw pa ang krudo tapos maluyang pampangayad ngunyan.
sa ibong kan pagulantukan presyo kan petrolyo, saro na sanaan sa indang pigkakaputan, an magkasararuan lambang tsuper, tanganing gabusinda, may maipuli sa indang mga pamilya. Nagkakaigwa po kami din ng Birigayan, ta kami pong mga driver, nag-uurulay man kami. Nganing mayo kami nin ralamangan sa kada saro. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. PCG Pasakaw pigabisuhan ang publiko na pirming magantabay asin aramon ang kamugtakan kan panahon tanganing maibitara na mas stranded sa mga pantalan. Iniasin iba pang detalya aramon ta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Kate, padagos ang pagruso kan mga biyahero sa mga terminal asin pantalan sa Bicol Region. Ang sitwasyon na ini, bentahe man subuot para sa mga porter o itong mga nagtatabang sa pag-alsakan mga bagahe kan mga pasahero. Ang Semana Santa, purulian man sa kanya-kanyang mga probinsya. Apwera sa mga personal na gamit asin pampasalubong na bitbit, abiso kan Philippine Coast Guard magantabay man sa mga report dapit sa kamugtakan kan panahon antes na magpasiring sa mga terminal o pantalan. Although summer ngayon magandang panahon pero mag-monitor pa rin tayo kasi paiba-ibang panahon, baka biglang may sama ng panahon. May stranded tayo. Sakto man na magayon ang panahon kan mag-abot sa Camarines Sur ang pamilya ni Nanay Merlin. Kaya nagdiretso na sinda sa Pasakaw Port, tanganing dagos ng makapuli sa Burias Island sa Masbate. Bakasyon po. Ano, piyesta, tapos ganun ang ano namin, taon-taon po umuwi po kami sa pamilya. Ang purulian kan dagmang mga biyahero, iuman subuot ang pirming pigaabangan kan mga porter sa Pasakaw Port. Haros balik-balik sinda palaog sa Roro, sakay ang mga bagahe kan mga pasahero. Sa siring na panahon, nakaka-extraman como porter ang 62 anyos na utility kan pantalan na si Tatay Vicente. Maritiro na ako tako, kundi si Kinger College pa sana bunso ako ma'am. Kaya talagang trabaho. Dagmang biyahero man ang piglalaoman na paabot asin pahali sa Bicol Central Station. Katakod ka ini, nagpagirumduman ang manhamyento dapit sa pagsingil kan tamang baggage fee. Ini nakapaskil man sa man iba-ibang parte sa Laogkan Terminal. And malinaw po yan sa inda, ayan pong mga pinapasunod ta dyan na rate o baggage fee sa terminal. Pinag-urlayan po yan between the Bicol Central Station Management and ini pong sa tuyang mga porters. And kaso man Kate na may mangyaring overcharging sa lado kan mga porter tulo subot ining ipaaram sa manhamyento kan Bicol Central Station. Igwa kaya nin polisiya ang terminal na otomatikong matatanggal ang mga porter na mapapatunayang suminobra ang singil sa mga pasahero. Kate? Joss Mabalos, Jessica. Sarong si Pocoteño ang nagdonar nin medical equipment para sa 46 na barangay Kanbanwaan. Mga ekipahe piglalaumang makatabang sa pagranikan mga asistensyang pansalud sa mga residente. Uyan istorya ni Jessica Kalinog. Sa panahon ng tig-init, masalangkaw subuot ang tsansa na atakihonin hika ang sarong individual. Sigun sa nurse na si Mia Maniwang kan RHU si Pocot. Ang sobrang init o lipot kan panahon, nakaka-trigger kan asthma. Sa saindang Banwaan, haros 5 sa kada 10 kaakian ang ipigdadara sa RHU nin huli sa hika. Kaya napapanahon man ang pagdonar ni nebulizer kan sarong si Pocoteño sa 46 na mga barangay kan Banwaan. Ang mga nag-receive po kato is mga piling BHW po, kang sa tuyang 46 barangays po, digdi usa si Pocot. And then, kumbaga sinda po ang mag facilitate din kung sakaling may nangangaipuhan pong kabarangay ninda, sinda po na ang kumbaga aapo dun. Ngunya na may sadiri ng ekipahe ang mga barangay, nebule, so ang bulong na pigbubugtak sa nebulizer naman ang itatao sa indakan RHU si Pocot. Igaman po kaming supply for nebules po, ano, si machine lang po talaga ang mayo. So dakula pong tabang na maray na natawan po ang 46 barangays ko ang si Pocot. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Kasabay kan selebrasyon kan ika-449 na anibersaryo kan pagkamukna sa Banwaan nin Libmanan Camarines Sur. Sanong trade fair ang gigibuhon kan lokal na gobyerno asin kan DTI Negosyo Center Libmanan.
sararong produkto, sararong Libmanenyo. Ini ang tema kan Baratillo 2023 Trade Fair. Mga produktong gibo asin pigtitinda kan mismong mga residente ang bida sa gigibuhon na aktibidad. Nagmukna na nin 20 na booth sa plaza kan banwaan na pwedeng pwestuhan kan mga exhibitor hasta sa Abril 28. Bukas paman ang registration para sa processors, manufacturers, traders, arug kan wholesalers asin resellers sa banwaan na maawot magpartisipar sa trade fair. So, sa ngunyan po, papanuunta mo na po itong 20, naghahalat po kita ng mga exhibitors na sila po makaregister mo na ma-promote po, ma-showcase po kung ano talaga si Libmanan. Taigwa po kita ng 75 na barangays, ano po ang yaon dyan? Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Saro sa mga kinatuudan kan mga Katoliko ang pag-ataman nin imahen kan mga santo. Siring man kayni ang naging debosyon kan sarong pamilya sa Milaor, Camarines Sur. Ang implikasyon asin mensaheng dara kan pagdebosyon na ini sa tuyang aramon sa espesyal na report ni Jessica Kalinog. Labi pa sa pagrumdom sa mga agi-agi ni Hesukristo, ang Kwaresma, panahon man tanganing bistuhon ang mga importanteng tao na nakidumamay sa saiyang mga sakripisyo asin kalbaryo. Si Santa Maria Jacobe o mas bisto komo si Santa Maria Cleofe, agom ni San Cleofas na tugang ni San Jose, ang ama ni Jesus. Siya man ang amiga asin pirming kaiba-iba kan mahal na Birhen Maria. Saro sa mga saksikan pagsakit asin pagpako sa krus ki Jesus hasta sa maibabaan sa iyang lawas sagkod siya mailubong. Daradara ni Maria Jacobe ang ensensaryo asin sigid na sa iyang bitbit kan aldaw nin Domingo tanganing linigan ang lulubngan ni Jesus. Siya saro man sa tulong Maria na pigpahilingan kan anghel para ibareta na si Jesus na buhay liwat. Ang istoryang ini ni Santa Maria Jacobe, iuman ang naging inspirasyon sa likod kan pangiturogan ni Elkan Barangay Dalipay Milaor na magkaigwa nin pagsadiring imahen ka ini. Disyembre taong 2021, kan magabot sa indaan imahen na ini ni Maria Jacobe, gikan sa saiyang pigpagibuhan sa Pampanga. Iniman ang panahon na si El naging ganap ng kamarero o taga-ataman nin santo. Halip po kaya sa pamilya mi, dakul talaga po nag-aataman nin santo. So, namana ko po siya sa lulahong ko pa na relihiyos. Ang pag-ataman nin santo sa rosubuot na debosyon, may mga gawi asin pamahiin na dapat obserbaran. Kun ini nakapuli na sa harong, makalihis na iprosesyon, misahan o ikaag sa sarong exhibit, kaipuhan na bulusan na ini nin pangharong. Initanganing mas maipamati sa imahen na siya nakabalik na sa iyang istaran. Mantang pigigibo ang pagbulos, igwamanin kandila na pigsuluan. Pag-abot naman in Biyernes Santo, riribayan in kulay itom na bado antes na iprosesyon sa kabubulusan liwat sa Domingo nin pagkabuhay. Encarnacion, Dominus, Perpasyon. Burubanggi man ining pigmimisteryuhan, asin regular man na pigiensensuhan. Pag gusto ta kaya ang ginigibota, madali lang siya. Ano? Gusto mi man in as much as possible, maipahiling mi giraray, lalo na sa mga tao na ang pagsasanto, debosyon siya. Kung gura ano sila kasimple, kung gura ano sila kabanal, kung gura ano sila nagtutubod sa tuyang kagurangan. Mga santa, pangarugan ta. Example, kaya kita dapat magrani sa Diyos. Labi pa sa mga grasya asin milagrong pigtatao sa inda, saro sa mga pigpapasalamat ni El, ang pagtalubo kan pagtubod, purog na pagkaburunyog kan sa indang pamilya, asin mahiling man, naan sa indang mga gawi, pigpapangaroga na, kan mga hovenes sa indang pamilya, ninhuli naman sa indang napiling debosyon. Igwaman in pigaatama na imahen kan santo ensero ang pamilya ni El, iniiyuman ang nakabugtak sa parokya kan sa indang barangay. Sigun ki Father Mark Quesada, haloy ng tradisyon kan mga Katoliko ang pag-ataman in imahen kan santo. Inisaro man na instrumento, tanganing makataonin magayon na ehemplo sa buhay kan sarong Kristiyano o Katoliko. Itong mga taong ito na nag-aalaga ng mga santo, talagang nakikita na nila yung magandang ginagawa ng taong ito o ng santong ito.
Pero ano ang pinakamaganda nito? Ito ay naililipat sa pamilya o sa mga iba't ibang nag-aalaga na. Paliwanag man ni Father Quesada, ang pagdebosyon o pagpangadji sa mga imahe na ini, bako man pagsamba sa sainda, kundi sarong paaginin pagirumdum sa inda, asin sa saindang mga istorya. Asin lugod, ini magsirbima na pagirumdum sa lambang saro sa tuya na siring ni Hesukristo, igwanin mga tao na nakaandam, nakita damayan asin tabangan sa satuyang mga aagihan sa buhay, sa kaugmahan man o kadikluman. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, ini ang Sakuyang Special Report. Presyo kan burak sa Naga City People's Mall mantinido ngunya na Semana Santa. Mayorya kan mga burak na ipinapabakal sa lugar haling dangwa nin huli sa kakulanganin supply nin burak sa Barangay Pakol. Uyan report ni Chris Novello. Hali pang Del Gallego Camarini Sur, nagdayo pa sa siyudad ni Naga ang parabakalin burak na ini. Para ikaag sa karo ko mo preparasyon para sa maabot na prosesyon sa aga. Mayo po kayo mababakalan duman sa mo. Araw kayang burak. Binakal ni Nanay Emily ang pirang bundle nin Wonder White na saro sa mga in-demand gunya na Semana Santa. Basado sa mga partiyenda nin burak sa Naga City People's Mall, mayorya kan mga burak na ipinaparabakal ninda ang gikan sa dangwa. May ugaman hali sa pakul, ugaman hali sa dangwa. Halo, halo siya. Mantinido man daan presyo kan burak sa nasambitan ng merkado. Nagkakantidad nin 300 pesos ang kada bundle kan mga puting burak, 100 pesos man ang kada pedaso kan sunflower, mantangan Aster White nag-abot sa 400 pesos ang kada kilo. Sana po magka-urobos man po yung mga paninda, midigdi yun. Ano. Saka ang presyo po ngunyang kang burak, medyo halos dahil man po nagtaas, parehas man sana po kang dating. Matinir hasta sa Domingo ang mga paratienda sa lugar, kasabay ang paglaom na makakabawi ngunyanin puhunan, makalis ang haros labido ang taong epekto, kan COVID-19 pandemic. Kaibaan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Nagfa-fasting ka ba o mautlang maglikay sa pagkakanin karne ngunya na Semana Santa? May simbag dyan ang sarong kakanan sa siyudad ni Naga na mitantaan sa indang meatless menu sa istoryang ini. Ngunya na Holy Week, apwera sa pagpangaji, mayor na pangapudan man kan simbahan sa mga Katoliko ang pag-obserbar nin fasting asin paglikay sa pagkakaning karne. Huli kay ni sarong kakanan sa Barangay Pakol, Naga City ang nag-uupresir ngunyan nin mga healthy asin more on veggie menu. Iguamang tofu silog, fish fillet with salad, fresh lumpia asin iba pa. Sigun sa mag-agum na may sadirikan kakanan, obheto kan sa indang negosyo na maitulod ang importansya kan pagkakanin gulay asin prutas. When the Lenten season started, we conceptualized meatless Fridays. And then for this week, since yun na yung pinaka-highlight, meatless week na yung tawag namin. Perfect man ang sa indang lugar sa mga mag-ilusyon, maging sa bilog na pamilya. Mas maganda po kasi maroon gulay nga po. Maganda rin po, para ngayon sa Holy Week. Masarap po. And very healthy kasi siya. And aside from the food, ang ambience din. Sa ngunyan bakunasan ng mga taga-Naga ang sa indang mga nagiging customer, kundi magin ang mga hali pa sa manibaibang lugar. So with that blessing, sabi nga ng iba, ano mo meron sa pagkain nyo, ba't pinabalik-balikan? Sabi ko, yun, sa taas. Siya nagpapasarap ng lahat ng pagkain dito. So, we give back the glory to God for whatever we achieve in this business. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Para sa pigaan tabayan ng Mythical Primetime Mega Serie ng mga lihim ni Urduha. Ngunya na Martes, may iwawalat na tugon si Hara Urduha sa saiyang descendants na si Jem asin Crystal. Paano daw mahanap ang liabe na nagtataon nin kusog, dawa mayo ang mga hiyas. Aramon yan na chance sa mga lihim ni Urduha pagkatapos kan 24 oras. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Duwang tricycle nagsalpukan sa Nabua Camarines Sur ninhuli sa nagbalyong Ido. Konseho de Barangay may pangapudan sa mga residente dapit sa tamang pangangataman sa saindang mga ataman na hayop. Uyaan report. Normal ang dalagan kan trapiko sa tinampunay ni sa Barangay San Francisco, Nabua Camarines Sur. Hasta sa sa kusugan pagkakabanggaan kan duwang tricycle na paangat pa ang saro sa mga ini. Mahiling man na napahigda pa sa tinampuan sa rong pasahero. Ay malalata sulalaki, sulalata mo malalata. Ya, tapos pagkakawa na raw na kong mga pulis sa to. Basado sa inisyal na investigasyon kan PNP Nabua, pasiring sa direksyon kan Iriga City ang tricycle na nang kakanin linya, mantang pasiring man sa kasentruhan kan Nabua ang kasabatan kaini. Saro sa pigtutubod ang kausa kan aksidente, iwan nagbalyong Ido na mahihiling man sa kuwakan CCTV. Huli sa insidente, parehong irido ang duwang driver kan tricycle mantang nagsapo manin lugad ang sarong pasahero kaini na tulos mang ipigdalagan sa ospital. Kunting ingat na lang po pag nagmamaniyo, dahan-dahan lang para hindi po kung bigla man may tumawid na aso o kaya tao, hindi nila masagasaan. Da ipamaaraman kan barangay kung si Isayan may sadiri ka nasambitan ng Ido, kung kaya pangapudan indas sa mga residente. Pakigodan ang mga ayam, tangani pong likay kita sa aksidente sa adika na tong barangay. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Labisang gatos na mga estudyante sa 15 elementarya sa Pamplona, Camarines Sur, game na nagpartisipar sa Kiddie First Aider Olympics. Karaman sa first aid, importante subot na manudan kan mga kaakyan. Uyan report ni Jessica Kalinog. An mga aksidente, mayo ninting pipiling lugar o individual, aki man o gurang. Kaya ang Rural Health Unit asin Bureau of Fire Protection kan banwaanin Pamplona, Camarines Sur, pigmawot na ipasairarom sa basic first aid training asin refresher course. Ang labisang gatos na mga estudyante, hali sa 15 elementary school sa banwaan, ang Kiddie First Aider Olympics, iyo naman ang huring parte kan sa indang series of trainings. Ang goal namin, yung knowledge nila na gain, be transformed into skills. So dapat, at sa age pa lang ninda, tatao na sinda mag-ibon yung sadiri nindang mga first aid pa lang para pag-abot man sa hospital, dahil na magrabe ang mga situation. Transport and carry o ang paglipat kan biktima sa masalbadong lugar, bandaging o pagkontrol sa pagdugo kan lugad, fracture, dislocation asin pagkairido kan biktima, splinting o ang pagpugol na mahiro ang dislocated o na fracture na parte kan hawak, tanganing maibitaran na ini maglala pa asin spine board management. Ini ang mga kakayanan na pigpahiling kan mga partisipante durante kan patiribayan. Kahit po ni kami manalo at po, ginawa namin yung best po namin. Ang goal mi talaga digdi bonus na lang kung manggana kami pero si learning experience kan mga aki na magagamit ninda bako lang sa school, 'di ba? Sa harong and pati sa community. Liwat na makondusir nin parehong training ang BFP as in RHU sa mga masunod na bulan. Alagad ang mga partisipante, ang mga estudyante naman sa high school. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Pagbasa nin pasyon, dahil nawawarang tradisyon sa banwaan nin Calabanga, Camarines Sur. Uyan ni istorya ni Chris Novello. Tuyong Masimana Santa. Tradisyon na niya to ang pagpapapasyon. Arog kan pamilya bunot sa Barangay San Pablo, Calabanga, Camarines Sur na inabutan kan news team na nagpapapasyon. Limang dekada na daw ining tradisyon kan sa indang pamilya. Hali pang Amerika si Ate Acela, kun kaya labi na sanaan kaugmahan ka ining madangog liwat, ang Bicolanong pasyon na nagduduran nindo si Oras. I want to continue si tradisyon kan magurang ko. The over 50 years ago na ini, na dahi mag-cut off ining tradisyon. Soro sa mga bistado ng parapasyon sa lugar, si Lola Esperanza, na sa edad 83 anyos, nagbabasa paning pasyon. Labi tulong dekada naman ini nagpapasyon tuyong Masimana Santa na naimpluwensyan subuot kan sa iya mga tiyaon. Maray po, talibos yung po talaga. Kuya Zano, pagtataon-taon, iyo talagang pigigibo ko. Sa paagi kan pagpapasyon, mas naparaniman daw si Lola Esperanza sa Diyos sa paagi kan sa iyang debosyon. Mensahe man kaini sa mga jóvenes na purbaran man ang nasambitan ng gawi, huli tamagian ini sa buhay. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.
Nagbibisita sa mga pasyaran na sinkarigusan sa Panikwaso, Naga City, nagdadakol na. Siguridad kan mga turista sin tamang pagmanehar kan mga basura, pigtututukan ngunyan kan barangay. Guyaliwat si Chris Novello. Kasabay kan si Mana Santa ang pag-aprobitsar man kan mga kapuso niya to na makabakasyon. Arog kan pamilyang ini na haling bula na mas piniling mas amay na magpasiring sa Sarong Resort sa Barangay Panikwaso, Naga City. Bukong mataong ngunyan, tsaka na timing na day off ko sa trabaho. Ang pasyaran man ini sa kaparehong barangay, naglalaom na makakabawi ngunyan na taon, makalis magsarakan kasagsagan kan pandemya. Hopefully, bastang uminit. Ang barangay councilman kan Panikwason, nagpagirumdum na sa mga resort owners na sertuhon ang seguridad asin tamang pagmanihar kan mga basura lalo na sa mga salog. Mga basura dapat dayara itong arnabagain yung Panikwason nasa taas na lugar. Saan madalagan nyo ang mga basura? Siyempre sa baba. Mientras tanto, pigsairaruman sa Water Safety and Rescue Training kan Naga City Arts, Culture and Tourism Office sa pakikipagtabangan sa CDRRMC ang nasa 30 na local guides, lifeguards as in tourist police sa Naga City. So nagtuktok na ng basic first aid, basic life support and CPR. As lifeguards, dapat sinda tao maglangoy, tao mag-save ning taong in peril na yaon sa any body of water. Ang training na ini, komo pag-aandam sa piglalaob mang pagrusokan mga mabarakasyon sa Naga City urog na tahalwag na ang COVID-19 restrictions. Kay baan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Kulitan na sa isla angat sa nagkapirang eskolahan ang pagpapairahay kan sa indang mga classroom sa banwaan ni Rapu-Rapu, Albay. Dipisil kaya ang pagbiyahe kan mga kargamento pasiring sa nasambit na lugar, urog na ang mga construction materials. Alagad sa tabang kan kasuldadusan, hali sa 565th Engineer and Construction Battalion as in Philippine Navy, na ipairahay ang tulong classroom as in mga konkretong kudal sa Rapu-Rapu National High School as in Rapu-Rapu Central School. Kasabay kaini, nagtaumanin donasyong libro ang Sarong Universidad hali sa Tagig kaibanan ang iba pang organisasyon. Labi-labi man ang pasasalamat kan mga nabenepisyarang eskwalahan. Masaya-masaya po kami. Lahat nandito po na nandito sa ngayon. Kami po ay sobrang nagpapasalamat sa inyo at kami ay maligaya-maligaya. Is as the unit continue to build and unite with integrity, leadership, and discipline towards excellence and resiliency. Madadalan ang episode na ini as in iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyong official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovies. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.